Каҫал тӑрӑхӗнче социаллӑ объектсем хута яма хатӗрленеҫҫӗ. Комсомольскинчи район больницине тӗпрен юсаҫҫӗ. Урмаелте ача сачӗ тӑваҫҫӗ. Строительство ӗҫӗсемпе ҫак кунсенче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Урмаелти ача сачӗ чӳк уйӑхӗнче тума пуҫланӑ. Подряд организацийӗпе 93 миллион ытла тенкӗлӗх контракт алӑ пуснӑ. Строительсем 2 уйӑхра ҫуртӑн никӗсне янӑ. Пӗрремӗш хутне хӑпартса пӗтерсе иккӗмӗшне куҫнӑ. Ӑшӑ тытӑмӗ валли газ пӑрӑхӗсене хывнӑ. Садикпе пӗрлех кунта котельнӑй тума палӑртнӑ. Графикпе килӗшӳллӗн ҫурта ӑшӑпа пуш уйӑхӗнче тивӗҫтермелле. Ун хыҫҫӑн шалти ӗҫсене пуҫӑнӑпӑр, шантарчӗҫ республика Пуҫлӑхне строительсем. Урмаелсем садик хута ярасса кӗтеҫҫӗ кӑна пулсан, Комсомольскинче ҫак кунсенче иккӗмӗш шкул ҫумӗнчех шкул ҫулне ҫитменнисен учрежденийӗ уҫӑлнӑ. Кунта вӗренӗве аталантармалли программӑпа ҫурта тӗпрен юсанӑ. Алӑ ача валли 2 ушкӑн йӗркеленӗ. Республика тата вырӑнти хыснасенчен 12 миллион ҫурӑ тенкӗ тӑккаланӑ. Пӗчӗк ачасем садика ҫӳреймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа пире пит те ҫӗнӗ садик кирекчӗ. Тавтапуҫ республика Пуҫлӑхне ҫавӑн пек маттур чипер садик тума пулӑшнӑ ҫын. Унтан Михаил Игнатьев ҫӗнетнӗ столовӑйне кӗрсе курчӗ. Комсомольскинчи иккӗмӗш шкул 9 класлӑ кӑна пулин те кунта 438 ача вӗренет. Ку оборудовани ҫинче ҫӗнӗ хӑнӑхса ҫитрӗр? Ҫӗнӗ йӑлтах столовӑй. Продуктсем вӑхӑтра килеҫҫӗ, оборудованисем ҫӗнӗ, ҫӑкӑр хлеб вӑхӑтра. Каҫалсемшӗн медицина пулӑшӑвӗ илесси те лайӑхланӗ. Район больницинче халӗ анлӑ юсав пырать. Сиплев ҫуртӗнче комсомольскисемпе пӗрлех Елчӗксене те йышӑнаҫҫӗ. Врачисем йӗркеллӗ калаҫаҫҫӗ? Врачсем питӗ лайӑх. Хӑшмасть, пирӗн врачсемпе ҫеҫ калаҫаҫҫӗ лайӑх. Спасибо. Звонить тусан телефонсем тытаҫҫӗ? Тытаҫҫӗ, тытаҫҫӗ. Больницӑра паянхи куна инфекци, хирурги уйрӑмӗсемпе ача-пӑча поликлиникине ҫӗнетнӗ. Халӗ юсав, терапи тата йывӑр чирлисен уйрӑмӗсенче пырать. Ҫакнашкал калӑпӑшлӑ ӗҫсем кунта 35 ҫул пулман. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.